Aya majambo ndayakunda cyane, araryoshe, atera umunezero. Namwe mwiyumvire Imana igiye kuvuga iti, ikavuga amajambo asa n'aya, iyabwira umwana w'umuntu cyangwa iyabwira uwundi muntu. Nibyo, iyi zaburi yanditswe n'umuntu, mugabo ayikuye mu byiyumviro by'Imana, ayikuye mu mutima w'Imana, abaye aronse une révélation ikomeye cyane. Muri Zaburi ya 91, ariya ku murongo wa 14 na 15 na 16, havuga ngo: "Kuko yankunze akaramata." Ni Imana yivugira, ni icyiyumviro cy'Imana ivuga ati: "Kubera uyo muntu yankunze akaramata." Ubwa mbere ni Imana ikivuga ngo: "Nicyo gituma nzomukiza." Ubwa kabiri: "Nzomushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye." Yamenye izina ry'Uhoraho, yamenye uwo yizigiye. Ubwa mbere, kuko yankunze akaramata. Ubwa kabiri, kuko yamenye izina ryanjye. Ubwa gatatu: "Azonyambaza nanjye ndamwitabe." Ubwa kane: "Nzobana nawe mu marushwa." Ubwa gatanu: "Ndamukize, nzomukiza ibiza, nzomukiza mu byago, nzomukiza no mu rupfu, nzomukiza." Ikindi cyiyumviro cy'Imana cyangwa irindi sezerano ry'Imana ririmo, ni uko Imana ikivuga ngo: "Nzomuha icyubahiro." Icya gatandatu: "Nzomuhaza kuramba." Ikindwi: "Kandi nzomwereka agakiza kanje." Nzomwereka ugutabara kwanje, ingene nkiza. Ibi byiyumviro ndwi mubigumane, biri muri ano majambo, kuko ryari isezerano rikomeye cyane. Muri no zaburi bavugamo ibintu byinshi cyane by'amasezerano, cyangwa by'ibyifuzo, cyangwa by'abantu bagendereje ku bantu bagendanye n'Imana, bakundanye n'Imana, abantu bashizeho umutima wo kwitwararika Imana. Nshuti zanjye, uyu munsi no muri kuno kwezi ugendere mu izina ry'Uhoraho. Ibyo ukora ubikore mu izina ry'Uhoraho. Uhoraho umunezereze. Ariya mu yindi zaburi bavuga ngo: "Umunezero w'Uhoraho nizo nkomezi zacu." Witwararika Imana, ukorera Imana. Burya iyo uriko urakora ibintu byawe neza, ubitunganya neza, uba uriko urakorera Imana. Iyo akazi kawe ugatunganya neza, ibikorwa byawe, nimba uri umurimyi, nimba uri umworozi, nimba ukora mu nzu, nimba ukorera leta, nimba aho ukorera hose, nimba ukora ibyawe, bijya byose ukora, niwabitunganya neza neza cyane, ukabitunganya mu buryo bwiza bushimwa na bose, mu buryo bushimwa bumatanye n'ijambo ry'Imana, uzoba uriko urakorera Imana. Ndabibutse aya majambo yavuga ngo: "Kuko yankunze akaramata, nico gituma nzomukiza, nzomukiza, nzomushira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azonyambaza nanjye ndamwitabe, nzobana nawe mu marushwa." Uhoraho ntazodutereranya, ntazoduheba. Uhoraho ntazotera ibyago, ari hafi y'abana biwe. "Ndamukize, muhe icyubahiro, nzomuhaza kuramba, kandi nzomwereka agakiza kanje icyo ari cyo." Imana yo mu ijuru ibahezagire, mugire umugisha, mugubwe neza. Amen.